D ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 alamma d ttnaṣfa n wass. Yid-wen dima i lmendad n tedwilt ad yili Smaɛil Kabli ɣer usufeɣ n tedwilt, Racid yid-wen ɣer usawaḍ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41. Dima ad neṭṭef kra isawalen-nwen deg uḥric amenzu n tedwilt-nneɣ. Ɛelxir a Ccix, merḥba yes-k. Axir lɛafiya, sslam ɛlikum. Ad neddem kra iseqsiyen deg uḥric amenzu n tedwilt. Faḍma, ɛelxir. Axir a Jemɛa, ɛelxir. Ad kem-yuɣ wara? Lḥemdullah, ddeqs-nneɣ, lḥemdullah. Teḥliḍ cwiṭaḥ? Ur nettbedday akk, lḥemdullah. Lḥemdullah, mi ṭṭef Rebbi afus. Nsellem kamel, nsellem. Anɛam, ad tseqsiḍ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, aql-ikem yid-s. Anɛam. Yerbeḥ. Axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir a Nna Faḍma. Axir, amek i tettiliḍ, ça va, tawacult-ik? Labas, kem-iɛuzz Rebbi. Lḥemdullah, lḥemdullah a mmi. Mi tenniḍ nekk une question kan i sɛiɣ. Anɛam. Ɣef la nouvel an-yagi. Tura win ara t-ifitin irkelli, est-ce que c'est d leḥram neɣ d leḥlal ayen xeddmen akk akka? Anɛam. Voilà, vous allez nous expliquer. Yerbeḥ. Voilà, ṣaḥḥit, qqimet di lehna. Tanemmirt. Dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41 di tedwilt n tcerɛit d ddin, dima i lmendad Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen i ken-iceɣben ama di temsal n ddin neɣ n ddunit. Nnan usiwel nniḍen, ɛelxir. Muḥ. Ɛelxir, a Racida. Ɛelxir, xir a Jemɛa, ɛelxir. Anɛam. Tanemmirt tameqqrant s tezwilt-agi i txeddem akka, bɣiɣ ad steqsiɣ sin iseqsiyen ma ulac aɣilif. Yerbeḥ, anɛam, a Muḥemmed. Bɣiɣ ad steqsiɣ, deg yiḍ ttarguɣ yir targit, ttaddmeɣ taktabt n Lqur'an, ttselsiɣ ddaw tsumta-w, est-ce que yelha neɣ ala? Aseqsi bu sin, bɣiɣ ad steqsiɣ, uɣeɣ-d kra n les cadeaux pour les enfants, les handicapés di Buxalfa, bɣiɣ ad sen-ten-awiɣ, ma yuɣaleɣ, ad sen-t-awiɣ, ad sen-fkeɣ les cadeaux i warrac n les handicapés. Est-ce que yelha acu i xedmeɣ neɣ ala? Tanemmirt a Muḥemmed, ar deqqal ad d-taseḍ di tiririt-ik, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41, dima i wakken ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Kahina, ɛelxir. Kahina. Ɛelxir fell-awen. Xir a Jemɛa, ɛelxir, merḥba Kahina, anɛam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ ɣef tedwilt-agi. Bla mzeyya. Ad tseqsiḍ Kahina Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, aql-ikem yid-s. Ma ulac aɣilif, i d-tefkem numéro-is. Yerbeḥ, ur gezzem ara, ad teqqimeḍ d akked Smaɛil, ad m-d-yefk numéro n Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Yerbeḥ. Dima ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41, kunwi neɣ kunemti i yebɣan ad tseqsimt deg uḥric-agi amenzu n tedwilt tcerɛit d ddin ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, akka yid-wen Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen si leɛḍil. Ad neṭṭef daɣen dima isawalen-nwen. Ar deqqal mazal. Ad nezwir ma ulac a Ccix deg useqsi-agi amenzu n Nna Faḍma i d ak-d-iseqsan. Twalaḍ aql-aɣ ɣef tewwura useggas, Nouvel An, aṭas i ixeddmen akkagi, teqqarem d leḥlal neɣ d leḥram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Tamezwarut, ncallah, d aseggas ad d-yawin lxir, d aseggas ad d-yawin lehna i tmetti, i yixxamen, ad d-iṣubben. Ncallah ad d-tas aṭas a Ccix, ad d-tas lehna. Tikkelt-agi ad tburket, ncallah. Ncallah, ncallah, ad d-tas, ncallah. Wagi d asaram, yeɛni yelhan. Tamezwarut, atan nezmer ad nebdu aseqsi-ines s wannect-a. Ma tessarameḍ, ma yella yiwen yessaram ayen yelhan, ulac ayen ixeṣren deg-s. Axaṭer ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yessaram lxir, ula netta i d-iqqaren daymen, ula ma twaliḍ aggur, ssaram lxir. Aggur acu-t? D lweqt, d zzman, d aseggas, d lweqt, yeɛni, ma d-ibeddel uggur, yella yeqqar-d: اللهم أهله علينا باليمن والإيمان. أهله علينا باليمن والإيمان. Atan yesɛa, donc, ma yella tenniḍ-d: a Ṛebbi, efk-d lxir deg uggur-agi, neɣ efk-d lxir deg useggas-agi. Ulac ayen, yeɛni, ixeṣren, au contraire, d lḥaǧa. Donc, asirem, ma d-tiniḍ, asirem-agi, asirem yelha. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam atan yeqqar-d asirem-agi. Kul ma iwali aggur d ajdid. Ma iwala akkagi yebda-d kan, d akkagi, c'est un croissant mecṭuḥ akkagi kan, yella yeqqar-d, idɛu dduɛa-agi, dduɛa-agi. A Ṛebbi, ncallah, d ayen lxir ad d-yawi aggur-agi. Nekni nezmer ad d-nini, a Rebbi, d lxir ad d-yawi aseggas-agi. Ncallah. Donc, aseqsi-ines icudd d'abord ar wannect-a. Donc, wagi d ayen iǧuzen, maɛlic, ulac fell-as, ad d-yini yiwen bonne année-agi, neɣ aseggas ameggaz, neɣ ad d-yawi lxir. Tura, aseggas-agi yuɣal c'est, ma d-iniɣ, c'est international, yeɛni di ddunit s lekmal ḥesben s useggas-agi. Lqaɛa s lekmal-is. Lqaɛa yakk. Tura ula ama d aɣerbaz, ama d leḥsabat, ama nesɛa nekkni leḥsab, sin n leḥsabat, illa leḥsab-agi, lhijri, ad d-tekcem aseggas, tani nessaram daymen lxir, ama d aseggas-nni, ama d aseggas-agi, yeɛni, amek i qqaren, lmiladi, neɣ lhijri. Wagi lmeɛna-ines, mačči d, yeɛni, zma d-nini, mačči d lɛid mliḥ akka, non. D lmunasaba. Ikcem-d useggas d ajdid. Medden tura, si zik yella aseggas-agi, uqbel Islam yella. Ḥesben s-yes tililit n Sidna Ɛisa. Tura, est-ce qu'il est juste, neɣ il n'est pas juste, à une journée de près, neɣ acu, wagi, mačči, ur nbennu ara fell-as nekkni leḥkam ccerɛiyya, est-ce que ḥalal neɣ ḥaram. Lameɛna, ayen akk yexdem yiwen bac ad iɛaned widak yuminen ara deg wayen ixeṣren, wagi ḥrem. Ḥrem Rebbi subḥanu, anda yenna-d, ad d-yas lweqt anda لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع ولو دخلوا جحر ضب لتبعتموهم. Yenha-d ad tbeɛ win ur yuminen ara, walakin lɛulama cerḥen-d, imusnawen, di lḥaǧa yellan ḥram, di ccirk-nsen, deg wayen n dir. Tura, ad namen belli Rebbi yesɛa mmi-s, Sidna Ɛisa, ala, wagi non, wagi, matalan, wagi d atbaɛ, anda ad nruḥ ad d-nawi ayen iḥrem di lmuɛamalat, di lmuɛacarat, neɣ deg ayen ad nečč, neɣ ad nsew, acu setten, di lɛadat-agi irkelli, wagi ur ǧuzen ara. Ma yella d lumuṛ-agi simple, tura yezmer kini yiwen, tura yezmer ma aseqsi nniḍen, i ccukula-agi xeddmen, ccukula-agi. Beddel imensi. Imensi, imensi, irkelli. Yeɛni wagi d lɛadat, yeɛni, ad uɣalent ad kecment di lɛadat, donc, mais ma yella liɛtiqad akkagi, numen belli zeɛma Rebbi sɛan mmi-s, Fransa acḥal tewwet dagi, lqern u 30 sna, neɣ acḥal, u leɛmer nuɣal neṭṭef di ddiyana, neṭṭef di tcerɛit, di tneṣlit, neẓra belli Rebbi subḥanu yiwen, d netta i yettxlaqen, netta kada, ayen iḥerrem, medden ẓran, ula ma sxeṣren, ẓran, azekka staɣfren, ad tuben, ad d-uɣalen. Ɣef annect-agi, yiwen ad yebɛed kan ɣef lumuṛ, yeɛni ixeṣren, lumuṛ iḥerrem Rebbi subḥanu. Ama timesla akkagi timecṭaḥin, ncallah Rebbi لا يؤاخذ الإنسان بها. Tanemmirt a ccix. Ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ad d-nernu dima isawalen-nwen di tedwilt tcerɛit d ddin. Ɛelxir? Ɛelxir a Zina. Axir fell-awen. Ad s-iniɣ i ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef trit-agi i ɣ-d-yettarran, nekkini jamais ratiɣ, même di la carte ur ttṛatiɣ ara les émissions, enfin, l'émission-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aseqsi-inem a Zina. Lǧamuɛa mubaraka, ncallah. Amin ajmaɛin, ncallah. Bɣiɣ ad d-steqsiɣ ccix, ad s-iniɣ nekkini tayamum-agi, taẓallit, ayennat-agi, tayamum, taẓallit-agi n tayamum, ur fhimeɣ ara amek, sɛiɣ tabyaṭ-agi, mais ur ẓriɣ amek i xeddmen bac akkenni ad tt-sxedmeɣ. D ayagi kan i sɛiɣ d... Zina, meqbel ad truḥeḍ, thelkeḍ neɣ tesɛiḍ ugur-nni bac ad txedmeḍ tayamum neɣ tǧehdeḍ? Non, c'est-à-dire, nekkini tayamum, ma yi, c'est-à-dire, anda ulac aman. Yerbeḥ, anɛam, nefhem-d aseqsi-inem. Anda ulac aman. Yerbeḥ. Voilà. Tanemmirt. Qqim did-neɣ ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ad nernu isawalen nniḍen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ dima lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen. Ma ulac ad d-nerr ɣef iseqsiyen qbel, Smaɛil, neɣ ad d-nernu asiwel nniḍen? Dima yid-wen ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Asiwel n Ɛelǧiya, ɛelxir. Azul fell-awen. Azul ccix-nneɣ Burbiya. Merḥba yes-m. Azul fell-am. Donc, maɛlic a ccix, de poser des questions d'ordre généralité. Bien sûr. Donc, par rapport, la question par rapport à, c'est-à-dire l'homme et la femme. Donc, asmi d-ixleq Rebbi Sidna Adam. Donc, ixleq-it min ṭṭin, mbeɛd iwala Rebbi yezmer ad ikemmel weḥd-s ddunit-is, ixleq-as-d tameṭṭut min taḥt libiṭ. Donc, nekkini amek i ttwaliɣ, nekkini amek i fehmeɣ, belli ixleq-itt-id bac ad tkemmel ddunit. Donc, c'est à deux, tezmer ad tili ddunit bla argaz neɣ bla tameṭṭut. Mais nekkni amek i fehmen la société, neɣ surtout la société arabe en général, et en kabyle, fehmen mal la définition-agi, bɣiɣ ad tt-id-sfehmeɣ keččini, ihi fehmen que la femme, elle est faible, soit il doit, c'est un objet, c'est un objet dans la maison, soit vis-à-vis de argaz, neɣ au travail, soit c'est une femme qui doit soumise à l'homme à chaque fois, soit rien que pour le, enfin, c'est une femme rien que pour le sexe. Alors que, c'est une complémentarité, qui, personnellement, je suis pas une femme qui va accepter d'être comme un objet, non, d'être soumise, non, pour autre chose, qui, je serai une complémentarité pour mon mari, pour former une vie qui va continuer jusqu'à un grand horizon. Donc, là, j'aimerais bien que tu sois mort. Aussi, tant que non, qu'est-ce que vous en pensez de ça ? La deuxième question, par rapport à l'uḍḥiya. L'uḍḥiya d lḥiǧ, afi ad neqqar l'uḍḥiya neɣ lḥiǧ, neqqar pour des pays musulmans, la nation musulmane, alors que il existait depuis qu'il y avait Sidna Ibrahim alayhi salam. Donc, netta i ixedmen, netta i d-ifkan l'uḍḥiya-nni, ifka-yas-d Rebbi i netta par rapport à Sidna Smaɛil. Et aussi, netta i yebnan la première-nni Lkaɛba, akked Safa wal Marwa par rapport à tameṭṭut-is Hajar, neɣ Bir Zemzem par rapport à son fils Ismaïl alayhi salam. Pourquoi i tt-id, alors que c'est un patrimoine mondial, c'est pas un patrimoine islamique. Afi ɣas neqqar pour les pays musulmans. La troisième question, j'ai entendu ça, c'est le réveillon. Moi, c'est pour fêter ce nouvel an, mais Rachida, nfêti bac ad d-yas lbaraka s axxam, ncallah ad d-yas lehna, tout simplement, c'est pas pour tqellid les Européens, c'est l'année s i nleḥḥu nekkni d ṣṣeḥ, la lhijriya, llan les mois-agi nniḍen, mais nekkini, je vois pas des combles quand on fête, même quand on voit des SMS akkagi pour des amis qui sont, c'est des, soi-disant, c'est des musulmans, nekkni ala, ur ɣ-d-ttarran même pas. Qu'est-ce que vous en pensez de ça ? Tanemmirt aṭas, aṭas ɣef nnuba-agi-nwen. Ad k-yefk Rebbi afud, teɣzi n leɛmer, a ccix-nneɣ. Tanemmirt, tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef isteqsiyen-agi. Ad nerr waqila. Anɛam. Lidya, lxir. Lxir fell-awen. Lxir a jmaɛin, Lidya, mreḥba. Allah yekrim. Ma ad sseqsiɣ ccix? Anɛam, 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 am nsel, aseqsi. Nɛam, a ccix, bɣiɣ ad k-sseqsiɣ. Ɣef teqcict ur yettqadaren ara yemma-s, tesɛa yelli, ṣṣura, tettɛici bien, tesɛa d acu i tt-ixuṣṣen, tebɣa yiwen, ɛawneɣ-tt tuɣ-it, ameɛna tger-d lektubat fell-i, tettcemmit-iyi ar baba-s, tger-d fell-i ḥaca ayen ur nelhi ara. Nekki d tameṭṭut yettẓallan, yerran lḥiǧab, ur lliɣ ara d yir tameṭṭut, xeddmeɣ kan fell-asen, ameɛna yelli-agi-nni txeddem-iyi les problèmes deg uxxam-iw. Tura attan teffeɣ deg uxxam ulac-itt. Deg useggas ajdid ur teqqim ara d watmaten-is, tettcemmit-iyi, tger-d fell-i lektubat, acu ay d-tenniḍ deg wannect-agi? Anɛam. Anɛam, a ccix. Ad tsel, ncallah, tiririt. Yerbeḥ, ad tsel tiririt, a weltma. Qqim-d yid-neɣ, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi qbel i d-iwwḍen. Muḥemmed daɣen i d-yennan, aseqsi n Nna Faḍma, ad nerr-d ɣef useqsi-ines. Muḥemmed i d-iseqsan ɣef tirga, tikwal yettarra nnesxa neɣ taktabt n Leqran ddaw tsumta. Neṣṣeḥ, lmuṣḥaf ur ilaq ara ad t-yerr ddaw lmexda. Aṭas i tt-ixeddmen akka, tasumta, ala, ur tettaseḍ ara fell-as. Aṭas i yellan, aṭas i ixeddmen akka. D tamecṭuḥt akken i k-yini tura ma yella d tama-s, maɛlic. Ama ad teṭṭseḍ fell-as, la. Xaṭer lmuṣḥaf ddaw, la. Aṭas i yellan akka. La, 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 bac ur ttxerriɣ ara, neɣ. Non, non, non. Xaṭer Lqur'an Lkarim muqaddas, ilaq يعلو ولا يعلى عليه. Ilaq ad yili daymen fell-a, yeɛlay ccan-is, ur ilaq ad terseḍ i lqaɛa, ur ilaq ad terseḍ anda yumes, ur ilaq ara, wagi ilaq aṭas, déjà, ad tennaleḍ, ilaq ad tiliḍ zeddigeḍ. Wama baluk ad terreḍ s wadda, yiwen yezmer ad yili ur yezdig ara. Xaṭer xeddmen-tt a ccix, semmeḥ-iyi, tikwal, zik-nni akkin ad teqqariḍ taktabt Lqur'an, yuɣal tedda akken i ttettun iman-nsen. Neṣṣeḥ, tagi la, la. Ma teǧǧi, ad teǧǧ yiwen d tama-s, maɛlic, d tama anda yella, la ṭṭabla, à côté-ines, yella akursi, sufella, deg umekkan-is, as-tefkeḍ ccan, kada, ama ddaw wagi, ala, ur yeǧǧuz ara akka, wagi, atan lḥaǧa ibanen, axaṭer wagi, wakken ad nɛeḍḍem awal n Ṛebbi sebḥanu. Win iɛeḍmen, qqaren-ak, win iɛeḍmen Lqur'an Lkarim, Ṛebbi sebḥanu ad isali ccan-ines. Kagi yella di laḥadit, di layat, xaṭer taɛḍim kalam Allah min taɛḍim illah. Win ara yefken azal i wawal n Ṛebbi sebḥanu, yefka azal i Ṛebbi sebḥanu. Wanect-agi, donc, ur ilaq ara. Ama ayen ilaqen, ma yella, yeɛni d targit i yesɛan neɣ acu, ad iɣer kra n layat. Ad iɣer kra n layat. Ayen i yeḥfeḍ Lqur'an. Ad yeḥfeḍ ayen yeḥfeḍ, ama surat Lfatiḥa, ama ayat Lkursi, ama Lmuɛawwidatayn. Ad iɣer, ma d ad t-isers d tama-s. Akka i ilaq. Aḥric aseqsi-ines wis sin, anda i d-yenna ɣef les cadeaux, neɣ ma tbuddeḍ yiwen, netta yebɣa akkagi, imeɛduren i yebɣa ad yefk, ad iseddeq, dɣa beɛda deg tikwal akka di leɛwacer. Leɛwacer, lmunasabat, ad tawiḍ kra irrazen, amek i qqaren, kra ikaduten, iǧuz, d lḥaǧa, d ssunna, d ṣṣadaqa, ad tawi lajer fell-as, amin, yeɛni, iruḥen ar Buxalfa, anda llan les handicapés, neɣ anda llan arrac-agi ur sɛan ara les parents, neɣ axxam n yemɣaren, axxam n yemɣaren, akka sen-tawiḍ, sbiṭarat, ukayen ad tawiḍ d ṣṣadaqa. Wa Ṛebbi sebḥanu ad k-t-id-iɛewweḍ, ad k-d-ifk ajer ɛḍim. Ya ibna Adam, anfiq yunfaq ɛlayk. Ya bnadem, sufeɣ tin n Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi sebḥanu ad k-d-iɛewweḍ, wa k-d-ifk lajer, u azekka ad tafeḍ. Wagi yaf linsan, acu yaf deg uẓekka-ines, ad yaf ayen iṣeddeq, ayen yefka i Ṛebbi sebḥanu. Dan ukan, yiwen useqsi dɣa deg umkan-agi, di berra, seqsayen deg-agi ɣef ṣṣadaqa-agi. Ad ak-yini, seqsayen meqbel ad xedmen lxir a ccix, ma ad as-fkeɣ i winna, wa winna, tikwal, nekkni nenna-d aṭas iberdan ur nseqsay ara, ur nkeččem ara irkelli di temsalt. Aṭas i d-iqqaren, ur ẓriɣ ara mer iqqim-d kan dinna, netta yesɛa idrimen i itett. Ma yella yesɛa, ad t-yeḥseb Ṛebbi sebḥanu d lhadiya. Hakkagi, amek qqaren imɣaren zik. Ncallah d lhadiya, ncallah ad tecfeɛ fell-ak. Akka i llan qqaren imɣaren zik, ad tefkeḍ ṣṣadaqa d lweɛda, ad tefkeḍ yesɛa, tuɣal d lhadiya. Xdem lxir, Ṛebbi sebḥanu, xdem lxir, Ṛebbi ur yettḍeyyiɛ ara. Ṛebbi ma yella tewwiḍ dderra min xir, fa Ṛebbi sebḥanu ad k-tt-id-iḥseb yawm lqiyama. Kečč tesɛiḍ nniya, u Ṛebbi sebḥanu yeẓra nniya-inek. Tanemmirt a ccix. Zina, seqsi-d ɣef ttayemmum. Amek i nessexdam tablaḍt-nni? Nenna-d ttayemmum-agi, atan tezwareḍ-d awal, tenniḍ-as ma yella tella ssebba, tenna-d tella ssebba, aman ulaḥed, neɣ yiwen yehlek, Ṛebbi sebḥanu yenna-d: "فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه." Yenna-d Ṛebbi sebḥanu, ad tmesḥeḍ udem-ik akked ifassen-ik, ad tserseḍ ifassen-ik. Atan win xas ur d-yettwali ara akka, isell seg umaṭṭaf-agi, ṛṛadyu-agi n Tizi Uzzu, ad ifhem. Ad tserseḍ ifassen-ik sufella n uẓru. Ad tserseḍ akkagi. Zeddigen, ad teṭṭfeḍ. Zeddig. Aẓru zeddigen, ṭayyiban. Feg Ṛebbi yenna-as ṭayyiban. Ad tserseḍ ifassen-ik akka, ad tucin. Ilaq ad nnalen ablaḍ-nni. Neɣ ad tserseḍ, ama teṭṭfeḍ lḥaǧa, ṣṣabun, neɣ ččina, akkagi deg ufus-ik, akkagi. Mbeɛd ad tserseḍ, ad tmesḥeḍ s ifassen-ik, ad tmesḥeḍ udem-ik. Ad ternuḍ ad tmesḥeḍ ifassen-ik. D wagi d ttayemmum. Llan kra d-yennan ad ternuḍ wis sin ubrid, maɛlic, d ssunna ad ternuḍ, ad tserseḍ ifassen-ik tikkelt tis snat, mbeɛd mi tnuleḍ, ad ternuḍ ad tmesḥeḍ udem-ik akked ifassen-ik. D aya i yellan di ttayemmum. Ifassen-ik a ccix, xaṭer ur ẓran ara. Ama d lmirfaqin. Ifassen-ik tura, nezmer ad nini, d ifassen imecṭaḥ akkagi kan, anda llan akkagi iḍudan, tzemreḍ ad tmesḥeḍ arma d ikessawen-agi irkelli, mu neqqar iɣil. Ama d iɣil, ama d iɣil. Maɛlic, llan kra d-yennan ama d iɣil d ssunna, ma yella d ifassen-agi kan anda llan iḍudan, wagi qqaren-as d lwajeb, d lferḍ. Wagi d zzyada yernu, ma yerna-t yelha, ma t-yerna ara, ur yettbeṭṭal ara ttayemmum. U kul taẓallit, yal taẓallit, ilaq ad iteyemmem lɛebd. Fiɣer xaṭer tayemmum-agi tused kan, mačči am lwuḍu. Tettẓallaḍ ara fell-as ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, ala, ilaq ṭṭhur, mbeɛd mi d-ikcem lɛaṣer, alamma ikcem-d lweqt i wakken iǧuz, i wakken ad tetteyemmemeḍ. Ɣef annect-agi tayemmum i tẓallit kan, mačči akk i tuẓulla. Bac ad ifhem win i Yeɛni, wi ɣ-d-iseqsan, même win ur ɣ-d-iseqsan ara. Yefhem mliḥ. Rebbi, ncallah. Ncallah. Iseqsiyen Ɛelǧiya, tlata iseqsiyen, aṭas, ccix, d isaragen. Tura, Ɛelǧiya, ncallah, ad tt-id-neckeṛ aṭas, axaṭer, yeɛni, teṭṭafar tadwilt-agi s zzyada, yeɛni, iseqsiyen-ines i ɣ-d-tettawi sɛan, yeɛni, lqayit, ḥwaǧen, yeɛni, aṭas n lweqt i wakken ad d-ijaweb fell-asen yiwen. S lxuṣuṣ aseqsi amezwaru. Xaṭer tagi, tebna ddunit. Ɣef wacu tebna ddunit? N ṣṣeḥ tura ma d-taseḍ ad twaliḍ Rebbi sebḥanu, ad d-teɣreḍ awal-is, Lqur'an Lkarim, qbel ad nruḥ ar ssunna, yessefhem-aneɣ-d belli ddunit tebna ɣef Adam akked Ḥewwa. Kagi d-yenna: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Rebbi sebḥanu d lmuɛǧiza. Amek i d-ixleq akkagi bnadem-agi, ama Ḥewwa, tameṭṭut, ama argaz, d lmuɛǧiza. Safi, ce n'est pas amek i d-nenna, yeɛni, d lluɛba, neɣ amek Rebbi d-iqqar من آياته، من معجزاته. Yeɛni, d lmuɛǧiza Rebbi sebḥanu, amek i d-ixleq argaz, yerna ixleq-d tameṭṭut s-yes. D lmuɛǧiza annect-ilat. Dagi, amek i yezmer ad yili, c'est un objet. Dagi, c'est faux. Ama layat nniḍen aṭas i d-ittbeyyinen belli am urgaz am tmeṭṭut sɛan lqima kif kif-iten, u liman-nsen yiwen, lɛibada yiwet, lmuḥasaba yiwen. Ḥaseb Rebbi. Aṭas ad tafeḍ الذكر للأنثى، من أتى، yeɛni, lmut yiwet daɣen, a ccix. Yiwet, kif kif kullec. Lqur'an Lkarim, amek Rebbi yefreḍ ɣef urgaz, yefreḍ ɣef tmeṭṭut. Ukan tesɛa ccan ddaw, iba ad yefreḍ fell-as cwiya kan. Lfara'iḍ, beɛd lfara'iḍ, liman, sif kan cwiya, sin mi ur tfehmeḍ ara. Ur tettak ara xemsa, tẓulla. Ur tettak ara tamnaḍt, sin amen kan cwiya. Non. Rebbi yefka lxiṭab kif kif, am urgaz, am tmeṭṭut. Dagi ad d-iban belli kif kif-iten. Lmumnin. Kif kif-iten. Lɛuquba, kif kif-itt. Ini as-yefka Rebbi sin kemmini badda mazal-in mecṭuḥ, ur tesɛiḍ aṭas lqima, ula d lɛuquba tamecṭuḥt kan d-nessenqes. Ur yexdim ara akka Rebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim. Rebbi ɛadel, lḥemdulillah, d Rebbi d-ixelqen argaz, netta d-ixelqen tameṭṭut. Wagi ma twaliḍ Lqur'an Lkarim, seg umezwaru arma yekfa ṣṣurat, irkulli ad tafeḍ Rebbi sebḥanu yefka azal ameqqran. Nenna-d aṭas iberdan di lmunasabat-agi n lmer'a, n tmeṭṭut, nenna-d teɛziz, Rebbi semma tilawin i yiwet tṣurt, ṣurat Nnisa, وهي أكبر من أكبر السور. Tameqqraḥant, ṣuratu Nnisa. Ukan ur nesɛi ara lqima. Amek Rebbi ad isemmi taṣurt s yisem? Ur isemmi ara taṣurt, ṣurat Rrijal, ula ḥedd ṣurat Rrijal-agi. Ça n'existe pas. Mais Nnisa, tilawin, tella. Taṣurt, les femmes, Nnisa. Tella taṣurt s yisem n Meryem, ɛalayha ssalam. Tameṭṭut. Fa, yeɛni, wagi mačči d lḥaǧa, yeɛni yeffren belli Rebbi sebḥanu yerra argaz akked tmeṭṭut kif kif-iten, fell-as tebna ddunit, ur yezmir ara ad tɛiceḍ bla tameṭṭut, tameṭṭut ur tezmir ad tɛic bla argaz. Akkagi, yefka-as lmuɛamala, lmuɛacara. Muɛamala, lmuɛacara, وعاشروهن بالمعروف. Di tudrin. Nek xemmas lxir. Xemmas lxir, d-iqqar lxir, lxir, ça veut dire sans limite. وعاشروهن بالمعروف. Ayɣer llan wigad yettaḥqaren, aseqsi? Aḥqar-agi yusa-d si tmetti. Si tmetti d-yusa, a Racida, yusa-d si la société. Yusa-d si tmuɣli iɛewjen n ddin. Tamuɣli iɛewjen. J'ai précisé. Tamuɣli iɛewjen. Fehmen layat amek bɣan. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يكرمها. Illa, yeɛni, ulac, illa ɛmer i yewwet tameṭṭut. Tenna-t-id plusieurs fois, je le répète, illa ɛmer. Ukan ad d-yawi yiwen ḥadit, yiwen, asteɛref-as-is. Neɣra akk laḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ɣef tmeṭṭut, jamais. Au contraire, سئل الرسول صلى الله عليه وسلم, iseqsan-t, هل كان الرسول صلى الله عليه وسلم يضرب؟ Est-ce que yella melmi? Yenna-d Anas bnu Malik, yenna-k, والله 10 سنوات, 10 iseggasen, iqqim deg uxxam-is. Illa ɛmer wala yerfed même pas afus-is. Afus-is ur t-yerfid ara. والله ما ضرب امرأة قط. Jamais, même pas une fois. Yenna-yasen, donc, c'est faux. U netta i d-iqqaren, النساء شقائق الرجال. Ccɣel am gma-k, gma-k, weltma-k, kif kif. D icqiqen. D icqiqen. Donc, aṭas i yellan. Donc, acu iḍerrun akka, mačči d ayen i d-iwwi Rebbi sebḥanu, u Rebbi sebḥanu, au contraire. Au contraire, mačči beddlen, bɣan ad fehmen amek bɣan. I wakken ad sxedmen amek i qqaren akkagi, ɛla ḥsab lhawa. Lhawa, akken bɣan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, uqbel ad yemmet, ḥaǧǧat lwadaɛ, كان يوصي بالنساء. Iqqar-asen, أوصيكم بالنساء، أوصيكم بالنساء، أوصيكم بالنساء. Tlata iberdan yettɛawad qbel ad yemmet, ḥaǧat lwadaɛ, iqqar-asen balakut, balakut, balakut. Iqqar-as: فإنكم أخذتموهن, ini-as, واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Ini-asen, tameṭṭut tuɣal d leḥlal fell-ak s tektabt n Ṛebbi sebḥanu, s lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, i tuɣal ḥlal. فأوصيكم بالنساء. Tlata iberdan. Ini-asen: فإنهن عوان عندكم. Am d yiwen ur yesɛan ara win ay yeddafɛen fell-as deg yexxamen-nwen. Ur tesɛam ara, ulac, عوان dagi, عوان meɛna-yas ama d ɛabid. Meɛna-yas, faites attention parce que ur tesɛa ḥetta yiwen. Tesɛa lwali. Ur tesɛa lwali deg uxxam, tewwiḍ-tt. Fa ayen ad d-nini nekkni mačči d ayen bac kan ad nefk ayen ur yellan ara, ad d-nernu. Walakin tagi nenna-d atan d tamsalt yelqayen, nefka-d kan tamuɣli tamecṭuḥt akka n Lqur'an akked lḥadit. Seqsi wis sin ɣef l'uḍḥiyya. L'uḍḥiyya, laṣel-ines, effectivement, iṣḥa ayen i d-nenna, laṣel-ines yusa-d si zzman Sidna Ibrahim Lxalil. Asmi Ṛebbi ibtala Ibrahim, وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات. Ṛebbi ibtala, ibtala-t Ṛebbi sebḥanu, ibtala, ad iwali ma yeṣber, ad iwali iman-ines, ad t-ijerreb, ad t-ijerreb, ini-as ad tezluḍ mmi-k, Sidna Ismaɛil. Asmi yumen belli d Ṛebbi i s-d-yennan akka: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. Ini-as wali acu. Ini-as: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ini-as ad ṣebreɣ, ncallah. Yewwi-t i wakken ad t-yezlu, yemtaḥen-it, ijerreb-it Ṛebbi sebḥanu, yufa-t d lmumen. Yufa-t d lmumen, iẓer belli d Ṛebbi sebḥanu i s-d-yefkan mmi-s-agi, d Ṛebbi ad t-yawin. Ɣef annect-agi, mi iruḥ ad t-yezlu, Ǧibril ɛalayhi ssalam yewwi-as-d yiwen ukerri, yiwen uxerfi, yewwi-as-t-id, yiwen, seg wass-nni tebda ssuna-agi, yenna-yas: atan Ṛebbi sebḥanu yenna-yak, bru-yas i Sidna Ismaɛil. Atan acu ad tezluḍ. Ad tezluḍ axerfi-agi. Wagi d ajerreb i k-ijerreb Ṛebbi. Bac ad iwali tḥemmleḍ Ṛebbi kter, neɣ mmi-k i tḥemmleḍ kter. Yufa belli tḥemmleḍ Ṛebbi kter. Liman-inek iqwa. Keččini d ab l-anbiya. Keččini d lmumen ṣṣeḥ. Ijerreb-ik, tṣebreḍ. Tura, ad tuɣaleḍ ad tezluḍ axerfi-agi. Seg wass-nni, akerri i zellun wigad yumnen. Ad sen-nsemmi lmuslimin? Bien sûr, lmuslimin. Xaṭer umnen. هو الذي, Ibrahim, i d-yenna Ṛebbi fell-as, هو الذي سماكم المسلمين من قبل وفي هذا. Donc, d ineslem, win yumnen s Ṛebbi sebḥanu, yumen s laxert, iḍuɛ Ṛebbi sebḥanu, yeɛbed kan Ṛebbi, d wagi d ineslem. Ama s ccariɛa, dinna kul nnabi yesɛa ccariɛa, ay ttafaṣil, les détails, amek ay iɛebbed. Tinna c'est les détails s neqqar. Ɣef annect-agi, ssunna-agi n l'uḍḥiyya, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yerra-tt-id deg umkan-is, c'est tout. Si zik tella. Timezlit-agi, si zik. Les juifs tella. Ttaken akkagi, umi neqqar, ad ruḥen ar lmaqam-nni anda ad fken, nutni uɣalen ḥerfen. Mi yella, timezlit-agi tella. Qqaren-d wagi i Ṛebbi, Ṛebbi iḥemmel. Tazzla idammen. Illa si zik. Donc, la di akk ladyan, mačči xaṣ bilmuslimin. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d tagi سنة أبيكم إبراهيم. Kan i sen-iqqar. Ur sen-iqqar ara belli lḥaǧa jdid, yeɛni d-wwiɣ. Iqqar tagi سنة أبيكم إبراهيم. Tagi ssunna n nnbi ameqqran, baba-twen, Sidna Ibrahim Lxalil. Donc, ma yella nenna-d tura tagi n lislam, ula zik isem-is lislam. Ilaq ad nefhem annect-agi. Win iɛebden Ṛebbi sebḥanu, yumen s yis, ur s-yerra ara i Ṛebbi acrik, ur s-yerra ara mmi-s i Ṛebbi sebḥanu, iẓra belli d Ṛebbi i d-ixelqen kulci, yeɛbed ala Ṛebbi sebḥanu, ma yessuter, yessuter Ṛebbi sebḥanu, wagi d ineslem. Ama zik, ama tura, ama Sidna Ibrahim. Akka i d leǧwab-ines ɣef umezruy n l'uḍḥiyya. Yuɣal-d useqsi dima ɣef useggas ajdid. Tenna-d ma zemzem-agi, ma tecfiḍ, tenna hḍer fell-as. Ma zemzem-agi kif kif, yella si zman Sidna Ibrahim, asmi effectivement tella Hajer di ṣṣeḥra, akked mmi-s Ismaɛil, ulac aman, yusa-d Sidna Ǧebril, yekkes-asen-d aman s ddaw lqaɛa, yenna-yasen-d wagi d Ṛebbi sebḥanu i t-id-yefkan, seg wass-nni yeqqim aman-agi, armi mbeɛd uɣal, asmi teḍra tgirat-agi di ṣṣeḥra, iɣab, yeɛni yeffer amkan-nni, armi, ma yella ur ttuɣ ara jeddi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, iwala di lmanam, comme quoi atan amkan-is anda yella, ruḥen, Ɛawden skeflen-t-id, ufan effectivement c'est une source d'eau i yellan, tuɣal tettazzal si lweqt-nni, teqqim ar tura ad tettazzal. Wagi d yeɛni laṣel n aman-agi, yeɛni i ileḥḥun, i yesɛan lbaraka, xaṭer d Rebbi subḥanahu i ten-id-ixedmen i Sidna Ibrahim Lxalil. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: الماء زمزم شفاء لما شرب له. Win ad ten-yeswen ad d-yawi nniya d ddwa, ncallah, i lehlak, ma yella Rebbi subḥanahu yekteb ccifa, Rebbi ad t-yecfu, ncallah, win yeswen aman-agi. Ncallah. Aseggas ajdid aseqsi. Wagi atan nǧaweb-d fell-as, a Racida, nenna-d belli ayen yakk yelhan, ulac fell-as, ulac fell-as, ad yessaram ayen yelhan, ulac fell-as. Lidya testeqsa-d ɣef yelli-s, tesɛa uguren yid-s. Uguren yid-s. Tura tagi meqqar عقوق الوالدين, a Racida. عقوق الوالدين من أكبر الكبائر. Rebbi yesmeḥ ara. Ameqqran n tmeqqranin, ad terreḍ awal i baba-k neɣ yemma-k. S lxuṣuṣ yemma-k. Yemma-k ma terriḍ-as awal, cfu belli ala rrbeḥ ur trebbḥeḍ ara. Mustaḥil ad d awal amecṭuḥ, mačči d xas d awal amecṭuḥ. Non, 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 non. Rebbi yeqqar-d: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Ur s-neqqar ara ayen diri. Win yessexṣaren ar baba-s akked yemma-s, ilaq ad itub, ad yesteɣfer Rebbi subḥanahu, ad yuɣal. Rebbi ɣafur raḥim, ma semḥen-ak lwaldin. Axaṭer akk rrbeḥ ad twaliḍ di dderya-inek, dderya-inek tusa-d s lwaldin. Qqaren-d ddeɛwessu lwaldin. Ddeɛwessu lwaldin, qqaren-d tin n dderya kter, kter. Nekkini tagi akk ḥal kter-agi, wellah, mazal ur ɣriɣ ara fell-as laḥadit, layat-agi. Ama Lqur'an ihder-d ɣef lwaldin. Lwaldin, lwaldin, lwaldin. Ilaq ara ad nessexleḍ gar lwaldin akked dderya. Neṣṣeḥ dderya sɛan izerfan, kwa d-nini. Ilaq ad t-tṛebbiḍ, ad s-tefkeḍ lḥuquq-nsen, ad t-tcawreḍ, ad sen-tefkeḍ neṣṣeḥ, lakin imawlan d nutni ssebba d tudert-ik. Nutni ssebba n tudert-ik. Il y a une différence. Wagi d luṣul, wagi d lfuruɛ. Wagi d luṣul, wagi d lfuruɛ. Ad s-txedmeḍ lxir, ṣaḥ, i dderya-inek ad tṛebbiḍ. C'est une responsabilité. Walakin keččini, c'est pas une question de responsabilité. Tɛedda la responsabilité. Yeqqar Rebbi, xdem-asen akk lxir, xdem-asen liḥsan. Ur tezmireḍ ara ad sen-txedmeḍ ayen i k-xedmen. F wagi i nhedder akka akked lwaldin. Tagi ma d-thedder ɣef yelli-s, teɣleḍ, yelli-s-agi, teɣleḍ mliḥ mliḥ. Yemma-s, الجنة تحت أقدام الأمهات. Lǧennet attan gar ifassen-is, gar iḍarren-is. Ilaq ad tesseǧd, ad tesseǧd, yeɛni ad tessuden ɣef uqerruy-is, ɣef ifassen-is, ɣef iḍarren-is, wakken Rebbi subḥanahu ad s-isemmeḥ. Axaṭer Rebbi subḥanahu qqaren-ak يمهل ولا يهمل. Yettak azuɣer. Arama azekka ad yesɛu dderya, dderya-nni ad s-d-ffɣen contre, ad s-d-ffɣen daɣen i wagi. Ad s-inin amek i s-txedmeḍ, amek i s-txedmeḍ i yemma-k, ad k-xedmen tura dderya-inek. Ɣef wannect-agi medden ma walin dderya teṣleḥ, qqaren-d parce que wagi yella iḍuɛ lwaldin-ines. Ɣef wagi dderya-ines teṣleḥ. Ɣef wannect-agi ur cetkayen ara medden ɣef dderya-ines. Gerrzen dderya-ines, ala lxir i d-yettasen, yettefraḥ ma ten-iwali baba-s neɣ yemma-s, axaṭer wigad-agi xedmen lxir i lwaldin. Tagi c'est une règle, a Racida, c'est une règle. Ma txedmeḍ walad ṣaliḥ neɣ ذرية صالحة. Akkagi i yella di Lqur'an Lkarim. Exceptionnellement, yiwen nnabi ihder-d Rebbi fell-as. Exceptionnellement, mais la règle, d ta i d la règle. Lqaɛida d ta. Ibrahim yefka-yas-d Rebbi Ismaɛil, alayhi salam. Yefka-yas-d. Mbeɛd yefka-yas-d Isḥaq, yefka-yas-d xeṭṭer-nni d lɛebd ṣṣaliḥ. Ṛṛasul yefka-yas-d ddurriya ṣṣaliḥa, mazal-itt ar tura. Wa yefka-yas-d tullas, d lbaraka, Lalla Faṭima, Ruqayya, kada, d lbaraka, ar tura mazal nnasab-ines. Akka, tura, ad d-ihdu Rebbi lxelq-is, a Racid. Ncallah, ncallah. Asiwel n Karima, a lxir. Lxir fell-awen. Ḥaǧ mana lxir, anam. Lxir fell-awen, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Yerbeḥ a Karima, aql-ikem yid-neɣ. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Karima, Karima, d-ittuɣal ṣṣut-im, sexsi ṛṛadyu-nni, sexsi-tt, mačči sexsi-tt. Sexsi-tt i wakken ad d-tɛeddu usawal-inem. Yerbeḥ, yerbeḥ. Anam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, Remḍan-agi iɛeddan, yemma ur txelleṣ ara lfeṭṭa, tettu-tt. Umbeɛd tura teqqar ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Anɛam, wagi kan i d aseqsi-inem? Yerbeḥ. Lfeṭṭa di Remḍan-agi iɛeddan, tettu-tt, ur d-tefki ara. Wagi kan i d aseqsi a Karima, neɣ ad d-ternuḍ iseqsiyen? D aya, d aya. Tanemmirt a Karima, ruḥ di lehna. Akka, ssarameɣ wid ad d-isiwlen ad sexsin ṛṛadyu qbel ad ɛeddin, axaṭer yettuɣal-d ṣṣut, ur d-ittɛedda ara usiwel-nwen. Ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Faḍila, a lxir. Alo. A lxir a Faḍila, merḥba. Lxir fell-awen, dagi Faḍila si Larebɛa n At Yiraten. Merḥba yes-m, nɛam. Ttcekkureɣ-ken aṭas, aṭas, ttcekkureɣ-ken aṭas, aṭas ɣef nnuba-agi i d-ixdem ccix. Aɛṭi ṣṣeḥḥa, aṭas i d-neḥfeḍ sɣur-s, u mazal neḥfeḍ ar ɣur-s. Yesqad aṭas les générations i yesqad, mais sɛiɣ yiwen useqsi, yiwet la question, ma ulac uɣilif i yi-t-id-iwḍeḥ akken ilaq lḥal. Thedreḍ-d ɣef dderya, ɣef imawlan. Neɣra-t di lakul, neẓra belli ilaq ad nexdem lwajeb, sɛan lwajeb imawlan, ilaq ad sen-nexdem lxir, ilaq. Imeɛna, tella lḥaǧa, ula d imawlan-agi sɛan les devoirs-nsen daɣen envers arraw-nsen. Ad k-seqsiɣ ma yili taqcict tettwaḥrem, ama sɣur baba-s, ama sɣur yemma-s. Ayen acu ay d-tiniḍ deg wannect-agi-nni? Ma yili ur s-fkan ara amur-is, yerna taqcict tehlek. Taqcict ihelken, ur s-fkan amur-is, baba yemmut, ad t-yeɛfu Rebbi, ur s-fkin ara amur-nneɣ yakk s teḥdayin, nekkini helkeɣ, ur yi-d-fkin ara amur-is. Ad k-seqsiɣ, acu i d ṛṛay-ik deg wannect-agi-nni? Ncallah. Ncallah. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt a Faḍila. Ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, asiwel nniḍen. Ḥasan, ɛla xir. Ɛla xir. Xir jmaɛna, ɛla xir, axir fell-awen, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ad wen-ibarek Rebbi, l'émission-agi akk txeddmem akkagi, yeɛni, tettwehhim-aɣ, neqqar ɣer-wen. Ṣaḥit, teɣzi leɛmer-ik, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Walakin a ccix, sɛiɣ yiwet n temsalt bɣiɣ yeɛni ad k-tt-iniɣ, yeɛni, teqqen qbala ar lwaldin. Naɛam. Walakin ɛla kulli ḥal lwaldin-iw, nekk meqqreɣ, aql-i sɛiɣ 53 sna di leɛmer-iw, umbeɛd lwaldin-iw mmuten, ça fait 9 ans. Ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Imir, asmi i d-yewweḍ umɣar n baba, fell-as yeɛfu Rebbi, mazal yemma, walakin ula d nettat d tamɣart tfuk. Umbeɛd teqqim-iyi akken qqaren à travers la gorge, yeɛni, c'est pour ça que je vous ai appelé, pour profiter de vous. Acu ara yi-d-tiniḍ ɣef temsalt-agi, umbeɛd d nekk i irefden baba. Umbeɛd, refdeɣ-t, sardeɣ-as, ayen umi zemreɣ akk xedmeɣ-t. Ur ḥṣiɣ ara, balak ɣelḍeɣ, d lɛebd ay lliɣ. Mais yiwwas, yeɛni, sardeɣ-as i kull, yenna-k a mmi, tekkes leḥya gar-aneɣ. Nniɣ-as a baba, leḥya f ddin, umi tesɛiḍ ihi? Nniɣ-as yemma meqqret ur tezmir ara. D'ailleurs, je l'ai écartée, nniɣ-as qqim kan i texxamt-im, ṭṭes, teččeḍ, ayen iḍen ɣef deg-i. Umbeɛd teqqim-iyi, c'est-à-dire, mes'alat, yeɛni, ccṛeɛ acu iḥekkem dagi. Puisque mazal tameṭṭut-is, umbeɛd ur tezmir ara, بكل صراحة, c'est une hypertendue, insuffisance rénale, u di leɛmer la teɣleb, بكل صراحة. Nefhem-d aseqsi-inek, nefhem-it-id mliḥ. Aseqsi-inu d wagi. Yeɛni, ccṛeɛ, ya, ṭṭara acu iḥekkem fell-i. Naɛam. Yerbeḥ. Ad tesleḍ tiririt, ncallah. Qqim-d yid-neɣ, qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ tiririt. Ad nernu asiwel nniḍen ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Dima yid-wen ad nernum aseqsi akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Naɛam. Msṭafa, ɛla xir. Allô. Ɛla xir a Msṭafa, aql-ak-id srid yid-neɣ. Ɛla xir. Salam ɛlikum. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ, Ccix. Salam wa rahmatullah. Salam wa rahmatullah, naɛam. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ kan, par exemple, ma truḥeḍ ɣer lǧameɛ, des fois, am ṭṭhur, des fois, ṭṭharat, ttafeɣ-ten ttẓallan lɛaṣer. Yella win d-yennan, yella iseqsa-k, iban amek ad txedmeḍ, soi-disant ad tkecmeḍ s niyat n ṭṭhur bac ad tẓalleḍ niyya lɛaṣer, tẓalleḍ lɛaṣer-nni. Mbeɛd ma tẓalleḍ lɛaṣer, nniya-nni, mbeɛd tẓalleḍ lɛaṣer, mefhum, mefhum. Madhab lmaliki, ad k-yeqqar xaṭi, ad tẓalleḍ yis-sen lɛaṣer, ad tawiḍ aǧer lǧamaɛa, mbeɛd ad tɛawdeḍ ṭṭhur, mbeɛd ad tɛawdeḍ lɛaṣer-nni, وجزاكم الله. Tanemmirt, Msṭafa. Asiwel, ad nerr ɣef iseqsiyen-agi, ar deqqal ad nuɣal ad nernu kra isawalen, ma yeqqim-d kra n lweqt, nessaram ad d-igri lweqt. Karima, tenna-k-d ɣef Remḍan, lfeṭra-nni tettu-tt yemma-s. Tettu-tt, Rebbi la yu'axid yiwen, ma yettu, yessufeɣ lfeṭra ur yeɛmed ara, Rebbi ɣafur raḥim dagi, xaṭer Rebbi ula di laya, ma tedɛuḍ Rebbi subḥanu, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. نسينا. Nedɛu daymen nekni Rebbi لا تؤاخذنا. Yeɛni Rebbi subḥanu, semḥ-aneɣ ayen i nettu. Maɛlic, yeɛni ma yili yiwen yettu lḥaǧa ur tt-ixdim ara. Rebbi subḥanu ɣafurun raḥim. Ad tessufeɣ tura, ncallah Rebbi ad tt-teqbel, ncallah. Tessufeɣ s nniya-nni, ad tessufeɣ s nniya, s nniya belli tettu-tt. Tettu-tt. Xaṭer ula d lferḍ ma tettuḍ, d lferḍ am tẓallit, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen: من نسي صلاة ولم يصلها. Ttuɣ ṭṭhur, armi d merra. Ah, ziɣ ma la ttuɣ. Ini-ak فليصلها متى تذكرها. Ad tt-iẓẓal melmi tt-id-immekta. Idan, ncallah, ad tessufeɣ, mi d-temmekta, ad tessufeɣ. Tanemmirt a Ccix. Faḍila i d-iseqsan dima f lwaldin. Aṭas n temsal i icudden ɣer twacult. Tehder-d ɣef dderya. Nenna-d lwaldin atan iban. Iban, tura dderya ma tesɛa ddnub neɣ ala? Ma xedmen lwajeb-nsen, ṣṣeḥ, tesɛa ddnub, tesɛa ddnub. Ur d-nenni ara ur tesɛi ara ddnub. Ilaq, d lwajeb. Ma yili d lwajeb. Semḥ-iyi kan a Ccix, ad k-d-rnuɣ yiwen useqsi ɣef anda i nettidir di tmurt-agi, neɣ di tmurt n Leqbayel. Di tudrin, yella xaṭa di lmafahim i d-iǧǧan ass-agi tisutiwin-agi n taci uguren-agi. Imezwura tikwal, yella wanda yella, ma tzemreḍ ad tfehmeḍ deg wannect-agi. Neṣṣeḥ, axaṭer tura, amek i qqaren akkagi tura, yella nneqs n ṣṣeḥ tmusni ar lwaldin envers arraw-nsen. Matalan, yiwen ad yili, ad fkeɣ kan yiwen umedya, ma ad yili meqqer iwweḍ 30 sna, yettwali mazal-it i 15 n sna. D lmatal. Alors que ma 30 sna, neɣ 25, neɣ 27, ilaq ad t-ittcawer, ilaq ad ibeddel, ad tbeddel tmuɣli ar mmi-s-agi. Ilaq, matalan, d acawer ad t-icawer. Nekni, non, ad tafeḍ belli, amedya nniḍen, ad tafeḍ ay ixeddem, matalan, yebda ixeddem, ad s-yini efk-iyi-d akk ayen i txeddmeḍ deg idrimen. Tfehmeḍ? Ur s-iqqar ara ruḥ izmir iman-ik, ma tzemreḍ iman-ik ad trebḥeḍ, ula d nekk i rebḥeɣ. Atan anda yettili cwiya n tamuɣli, yani, iṣeḥḥan ara n lwaldin. Nekni ilaq ad nṣeḥḥeḥ wagi n ṣṣeḥ. Yella tani ayen i d-nenna, ar din i bɣa d-awḍeɣ, Racida, yella ayen tani i yellan d azrif, wagi d Rebbi i t-yefkan. Lmirat-agi i teqcict d Rebbi i t-yefkan. Wagi mačči d lemzeyya. Wagi san, une fois yemmut baba-k, tesɛiḍ lḥeqq ar ɣur-s, ama d aqcic, ama d taqcict. للذكر مثل حظ الأنثيين. Rebbi i t-id-yennan, wagi ur ilaq ara ad nḥerrem. Aḥerrem-agi, ala Rebbi i yettḥerrimen. Wagi ma truḥ tenɣiḍ yiwen i yettḥerrim Rebbi subḥanahu. Parce que truḥ tenɣiḍ baba-k ur k-twerteḍ. Mais dagi, non, amek ad tḥerrmeḍ kečč temmuteḍ, yelli-k, mmi-k sɛan izerfan, lḥuquq n lmirat, sɛan di trika, sɛan lḥeqq-nsen. Ilaq ad awin. S lxuṣuṣ ma yili yiwen yehlek. Ma yili yehlek, ilaq ad s-ternuḍ en plus, a lɛulama. Ah oui, ilaq ad s-ternuḍ en plus, parce que yehlek. Yezmer ddwa ad d-yaɣ, yezmer ayen ad s-tefkeḍ atan ad iruḥ. Ɣef wannect-agi, imusnawen imeqqranen nnan-d di lhadiyya, ma tferqeḍ gar dderya akked yiwen ihelken, maɛlic. Ilaq ad tɛedleḍ, lameɛna ma yella yiwen ixuṣ, ma yella yiwen yezwar, yezwar winna. Yezwar. Netta ad s-tefkeḍ, amek ad s-tefkeḍ ayen i s-yefka Rebbi subḥanahu, ad s-tekkseḍ ayen i s-yefka Rebbi n lmirat. Amur-is. Wagi d leḥram n ṣṣeḥ. Ur d-nenni ara belli tura yiwen ad ixdem amek i s-ihwa i dderya-ines. Abadan, illa ɛmer d-nenna akka, u Rebbi d-yenna ara akka. Mi d-nhedder kul ḥaǧa nettak-as amkan-is, nettak-as ayen ilaqen. Nhedder-d ɣef lḥaǧa Rebbi il a insisté mliḥ, d lɛuquq meqqer n ṣṣeḥ. Ama izerfan n dderya, sɛan izerfan, ils ont les droits, peut-être un jour ad d-nas ad nehder mliḥ fell-asen. Sɛan izerfan, seg wasmi ad d-ilul, seg wasmi deg uɛebbuḍ-is, deg uɛebbuḍ-is iḥerrem Rebbi ad tenɣeḍ. Lǧanin, ayen, wagi d azrif, Rebbi yebɣa ad d-yini, tesɛiḍ wagi, xlaṣ, ilul-d, yesɛa ṛṛuḥ, ilaq ur t-neqqeḍ ara. Atan sin-nni yebda azrif amezwaru d wa, seg wasmi yili deg uɛebbuḍ n yemma-s. Le premier tudert, wagi le premier droit. Ad d-ilal, ilaq ad s-tferḥeḍ. Ilaq ad s-tefkeḍ isem icebḥen. Ilaq ad txedmeḍ lweɛda fell-as. Mbeɛd ad yebdu, yani, yesɛa izerfan. D-nenna yesɛa izerfan. U Rebbi subḥanahu ihḍer-d ɣef dderya asmi ten-neqqen. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Rebbi iḥerrem liɛtida ɣef teqcict ma tili mecṭuḥet ad tt-tenɣeḍ, iḥerrem. Atan, donc, ula d Rebbi subḥanahu ur yettu ara ad ihḍer ɣef dderya. Ihḍer-d كذلك ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. Ma zik imlaq-agi من الفقر. Tugadem ur tesɛum ara, laẓ, ad truḥ ad tenɣeḍ dderya-inek. Iḥerrem Rebbi subḥanahu. Yenna-d ولا تقتلوا, ur neqqem ara dderya-nwen, خشية إملاق. Yani ur d-nenni ara, ihḍer-d anda ilaq ad sen-nefk tamusni iṣeḥḥan. Mi d-ihḍer ɣef Sidna Luqman, i s-qqaren: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم، يا بني لا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا. Yebda ihḍer-d Rebbi ɣef dderya, ilaq ad sen-nefk tamusni, ilaq ad ten-nesɣer, ilaq kada. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella deg wannect-agi, yefka-yasen, ama asmi yiwen yebɣa ad iḥerrem yelli-s, وهو سعد. Yusa-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: أوصي بمالي كله, ad ssufɣeɣ yakk, ad t-fkeɣ akk, ur ttaǧǧaɣ ara. Yenna-yas: لأني usiɣ ala yiwet teqcict, ila yiwet teqcict. Yenna-yas: كله. Yenna-yas: لا. Ur ssuffuɣ akk idrimen-ik. Ini-as, tesɛiḍ yelli-k. Ini-as, ih, mala, ini-as, thuluthayn, deux tiers. Sin imuren, ad ssufɣeɣ yiwen umur tefka. Ini-as, la, aṭas. Tagi yiwet teqcict i yesɛa. Ini-as, ولا يرثني إلا ابنتي. Mbeɛd ini-as, ih, mala nniṣf. Ini-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, bezzaf, drus i teǧǧiḍ yelli-k. Mbeɛd ini-as, ih, mala thuluth. Lwaṣiyya. Ad weṣṣiɣ, xedmeɣ testament. Ini-as, ih, ad ssufɣeɣ ttelt. Ini-as, نعم، الثلث والثلث كثير. Déjà un tiers aṭas. Mbeɛd isefhem-as, ini-as, ad teǧǧeḍ yelli-k-agi, ad teǧǧeḍ tameṭṭut, ad teǧǧeḍ dderya-inek بخير, ad teǧǧeḍ sɛan. خير أن يتكففون الناس. Ad teǧǧeḍ sɛan xir ma ad ssutren imdanen. Tagi d taqcict f acu ihedder. ولا يرثني إلا ابنتي. Twalaḍ amek bac ad k-yini yiwen, ddin-nneɣ, ulac acu daxel. Mafahim. D lmafahim, mafahim n ttṣḥiḥ, justement. Amek i d-nenna tagi, aql-aneɣ ad nettarra lumuṛ ar umkan, ad nettarra, tagi d tacerɛit. Nettarra lumuṛ. Skud ur ifut lḥal, maɛlic. Ḥasan i d-iseqsan, ini-k ɣef lwaldin, akken ixdem lxir yerfed baba-s. Ḥasan-agi yesɛa أجر عظيم عند الله عز وجل. Yerfed baba-s في حالة الضرورة. ضرورة. ضرورة، سبحان الله. أجر عظيم, yerfed baba-k. Anwa yerfed baba-k? D mmi-s. Bien sûr, il a fait quelque chose de ce qu'il fallait, yecreɛ. Swaswa. Lxaṭer wagi d mmi-s. Et en plus, wagi argaz ar urgaz. Iǧuz. Kan d yelli-s i d-yennan, zemreɣ ad s-iniɣ, kan d mmi-s xir. Matalan, kan yenna-d d yemma irfed, ad s-iniɣ yelli-s priorité. Walakin di ḍarura, ula d argaz iǧuz ar yemma-s. Ma yella d ḍarura, ulac win as-isirden, ulac kada. Wagi ma d-ila tekkseḍ lḥaǧa i yellan yenǧes, lḥaǧa i d-ittawin in lehlak, ad tekkseḍ, tessirdeḍ, سبحان الله، أجر عظيم عند الله عز وجل. Ad tcucfeḍ i yiwen, ad tekkseḍ ḥaǧa akka mecṭuḥ kan, am iqqar ذرة من النجاسة, tesɛiḍ أجر عظيم عند الله عز وجل. Tekkseḍ lala. Wagi أجره عظيم عند الله عز وجل, Ṛebbi yefka-yas أجر عظيم, yexdem lxir, ya Ṛebbi, pas pour n'importe qui, i baba-s, ama question n lḥaya dagi, ḍarura dagi. Lḥaya-agi ulaḥ dagi. Dagi mačči kan قضية حياء في الدين. La, lqaɛida dagi, la règle, qqaren-as الضرورة تبيح المحظور. Ḍarura terra lḥaǧa, voilà, ma teḥres, terra lḥaǧa iḥermen ḥlal. الضرورة تبيح المحظور. Lmeḥḍur d ayen yellan iḥrem. D leḥram, walakin di lweqt-nni d ḍarura i k-yerran wanect-agi. L'umm tella meqqret, testeɛfeḍ, tenniḍ steɛfu, tesɛiḍ أجر عظيم. Wagi d aya d-nini iban, yani ḥaǧa iban. ولد صالح. ولد صالح, ncallah, Rebbi iǧɛel amr-agi d ṣṣadaqa, ncallah, tdafeɛ fell-as, ncallah. Tanemmirt, illa Mustafa, semḥ-iyi. Ad t-id-nkemmel wagi, kemmel-it-id, wagi yeshel axaṭer Mustafa-agi yenna-d, yefka-d aseqsi-ines, ini-k ma tkecmeḍ taẓallit n lɛaṣer. Di lǧameɛ. Netta mazal ur iẓul ara ṭhur. Nnan-as ad tẓalleḍ lɛaṣer s nniya n ṭhur. Ǧuz ara txedmeḍ akka. Ulac, mačči akka i d-yusa, mačči akka i ixeddem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, illa ɛmer ixdem akkagi. Ṭhur s nniya-ines d lwajeb, d lferḍ. Lɛaṣer s nniya-ines d lferḍ di lweqt-is. Ur tessexlaḍ ara, u ttertib-agi d lwajeb, f annect-agi yiwen ad ikcem, ad iẓẓal ṭhur d'abord, ma yella mbeɛd ilḥeq lɛaṣer, ad iruḥ ad iẓẓal akked-sen. Ma yella iẓul lɛaṣer, tin atan amek i s-d-nnan d nnafila, d ayen ibanen d nnafila ad tuɣal, ama ṭhur ad s-d-iɛawed, ad d-yernu ad d-iɛawed lɛaṣer, ad d-yawi ttertib. Akka i t-id-yefka Rebbi subḥanahu, t-id-ifreḍ ṭhur, tumma lɛaṣer. Kul yiwen s nniya-ines, ur nessexlaḍ ara gar nniya n ṭhur akked lɛaṣer. Nǧuz ara, nniyatu ferḍ, d lwajeb, ur ilaq ara yiwen ad yeǧǧ nniya. Ad tili nniya-ines akked nniya n limam, mačči kif kif. La, ilaq limam ad yettẓalla ṭhur, kečč ad tettẓallaḍ ṭhur. Limam ad yettẓalla lɛaṣer, kečč ad tettẓallaḍ lɛaṣer. Limam ad yettẓalla lmeɣreb, kečč ad tettẓallaḍ lmeɣreb. Ma d nnawafil, oui. Ma yettẓalla nnafila, kečč ad tkecmeḍ akked-s nnafila, nnawafil gar nnawafil, mačči am lferḍ. Ama lferḍ, ilaq-as ttertib, ilaq-as nniya. Tanemmirt, Ccix. Ur tettu ara, dɣa, tanemmirt i wigad i iɛawnen tiɣrinin d-nger ussan iɛeddan, mazal ara tura ttɛawanen-tt-id yimdanen i wakken ad texdem la radiothérapie-ines, ad sen-iniɣ tanemmirt aṭas. Tagi ɣer tdukla n Lbaraka, d yiwet tmeṭṭut i yebran, tebɣa meskint tesɛa uguren i wakken ad texdem la radiothérapie. Dɣa ddeɛwa lxir ar ɣur-k i imuḍan, a Ccix. Ncallah, Rebbi ad icfu, ncallah, imuḍan irkelli, ncallah. Ad iǧ Rebbi, ncallah, ad iṣubb, ncallah, ccifa-ines s lɛejlan, ncallah. Win, ncallah, ihelken, ad t-icfu Rebbi, ncallah. Win yemmuten, da ad d-iniɣ xaṭer ccix-nni tani n Lɛerbi yemmuten, yerna yemmut gma-s iḍelli, ass-agi balak ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, bi ṛeḥmatihi lwasiɛa. Ncallah, iberdan d iberdan n laman. Ncallah aseggas d aseggas n lxir, d aseggas n rrbeḥ, d aseggas n lehna, ad d-yawin lxir i tmurt, ad d-yawin tagmat i tmetti, la société, ay yesruḥen uguren. Ncallah dderya-nneɣ merra i yeqqimen ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah. Lwaldin, ncallah, ad sen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Widak yemmuten inselmen, ad ten-yerḥem برحمته. Ma yellan d lmuslimin, d lmuḥsinin, ad sen-yernu Rebbi sebḥanu. Ma d iɣsan-nsen, ad ten-yerr Rebbi di ṛṛeḥma-ines, ncallah. Ma yella wigad ur yezwiǧen ara, ama d tilawin, ama d irgazen, ad ten-icebbeḥ Rebbi, ad sen-d-yefk Rebbi lmektub-nsen, ncallah. Ncallah, ad ten-yessefreḥ Rebbi, ncallah. Ad ten-icebbeḥ, ad icebbeḥ irkelli tiwaculin, ncallah. Ad ɣ-yawi Rebbi d iberdan n laman, ad d-yefk Rebbi nnur-ines, lxir-ines, lbaraka-ines, ncallah. Amin ya Rebbi lɛalamin. Amin, tanemmirt.